müsaade var mıdır Gümüştekin Bey'im? Gel hele Kaya. Tuğtekin Bey'imizden bir haber var mıdır? Yoktur beyim. Her karış toprağa, her kurumuş ağacın kovuğuna baktık. Lakin ne cesedine ne de izine ulaşabildik. Beyimize söylemek istedim. Beyinize ben söylerim. Sen git Kayal. Ne söyleyecekmişsiniz bana? De hele Kaya abi. Oğlumdan bir haber var mı? Tuğtekin Beyimize ulaşamadık beyim. Ne ölüsünü, ne dirisini ha? De hele Kaya abi. De. Oğlumun yavuklusuyla evermeden döşeğini kara toprak etmek alplerine yakışır mı? Kara toprak gencecik bedenini yağmur suyu gibi içine alırken niye döndünüz o halde ha? Evladımın cesedini kuzgunların gagalarına, sırtlanların dişlerine terk eylemek size yakışır mı ha? Beyim, Beyim. beyim, Beyim. beyim. Tamam geçin şöyle. Şöyle. Bulun onu. Bulun. Tamam Kayal sen git. Ne kardeşimi, ne kayıları görmek isterim gayrı. Gitsinler buradan. Gitsinler. Kendime geldiğimde onları burada görürsem hepsini öldürürüm. Hepsini bilsinler isterim. Hepsi benim yüzümden oldu. Tuğtekin'e Ertuğrul'un yerini söylemeseydim. Şimdi Senin bir kabahatin yok Gökçe. Sen doğru olanı yaptın. Takdir yüce Allah'ındır. Beyimizin katilini isteriz. Adalet isteriz. Adalet isteriz. Adalet isteriz. ana! Dodurga harpleri. Buraya geliyorlar. Hepsi çok öfkeli ve pusatlılar. Ana! Korkut Bey ölüyor. Galiba acıya dayanamam.